Hujan lebat disertai angin kencang terjadi di 3 kelurahan di Kap Pandeglang pada Senin 20 Maret 2023. 3 kelurahan tersebut yakni Karaton, Pandeglang dan Kabayan. Akibatnya beberapa pohon tumbang dan mengganggu akses lalu lintas. Di Cieke Kelurahan Karaton sebuah billboard jatuh dan sebuah warung makan di samping kantor dinas PUPR ringsek tertimpa pohon.